Sekolah dasar di Banjarmasin serentak melaksanakan ujian sekolah berbasis komputer mulai 13 Mei sampai 18 Mei 2024 di SD Negeri Kelayan Timur 3 Banjarmasin, Jalan Kelayan B Timur, Banjarmasin Selatan. Pada hari kelima pelaksanaan USBK berjalan lancar. Peserta didik terlihat berkonsentrasi mengerjakan soal ujian berbasis online tersebut menggunakan laptop wan smartphone. Sekolah dasar di Banjarmasin serentak melaksanakan ujian sekolah berbasis komputer mulai 13 Mei sampai 18 Mei 2024 di SD Negeri Kelayan Timur 3 Banjarmasin, Jalan Kelayan B Timur, Banjarmasin Selatan. Pada hari kelima pelaksanaan USBK berjalan lancar. Peserta didik terlihat berkonsentrasi mengerjakan soal ujian berbasis online tersebut menggunakan laptop wan smartphone baisukan Jumat 17 Mei 2024. Kepala SD Negeri Kelayan Timur 3 Banjarmasin, Rahmat Kardata, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan pelaksanaan ujian akhir sekolah melalui sistem komputer ini sudah nang kedua kalinya dilaksanakan. Bahkan peserta didik sudah memahami tata cara mengerjakan soal ujian dengan menggunakan laptop maupun smartphone. Walaupun pada hari pertama pelaksanaan ujian, ujar Rahmat Kardata, ada sedikit gangguan wayah peserta didik masuk ke aplikasi form ujian, namun bisa diatasi oleh petugas atau guru pengawas. Alhamdulillah, seperti hari-hari sebelumnya berjalan dengan lancar. Kemudian anak-anak pun cukup antusias di dalam melaksanakan kegiatan ini. Sebelumnya, sebelum pelaksanaan ini berjalan kan sudah ada tryout. Dan jadi anak-anak pun sudah siap dengan kegiatan ini. Memang sih ada kendala satu dua orang pada saat pelaksanaan itu, ada pada saat aplikasi berjalan, setelah melakukan ada keluar lagi dari aplikasi, tapi sudah dapat kamu sudah bisa dikuasai karena berjalan pada waktu yang kemarin tryout seperti itu jua. Oke. Mudah-mudahan kena ke depannya kada lagi. Untuk yang memang anak-anak ini ada kebetulan sekemampuan kami kan ada hanya 15 laptop Chromebook yang diberi oleh Dinas Pendidikan, kemudian ada tujuh yang punya dari laptop melalui rencana Arkas kami, dan itu sudah kami siapkan. Kemudian yang pakai Android itu pun juga sudah kami antisipasi sebelumnya untuk didata dari awal-awal sebelum pelaksanaan mulai tryout, kami sudah mendata siswa berapa orang sih yang tidak punya sama sekali Android untuk nantinya dipakai pada saat Chromebook sama dengan laptop. Oke. Yasmin, salah seorang peserta didik, memadahkan pelaksanaan ujian berbasis komputer ini berjalan lancar karena sebelumnya telah dibekali dengan pelatihan atau tryout ujian menggunakan laptop. Huda, peserta didik lainnya, menyatakan mengerjakan soal ujian dengan sistem digital ini sangat memudahkan karena cukup mengklik jawaban di form aplikasi ujian nang telah disediakan. Huda berharap hasil ujian akhir sekolahnya bisa menghasilkan nilai terbaik. Ding, kayapa nih, Ding, pelaksanaan ujian ini kan sistemnya kok apa pakai laptop lawan HP lah, Ding lah. Sudah 5 hari ini kayapa nih buhan pian menjawab soalnya nih? Yang mana? Alhamdulillah lancar aja. Lancar lah, inggih, kadada kendala lah. Inggih. Inggih. Jadi kayapa menurut pian nih, tanyaman betulis kah atau pakai HP nih yang lakas menjawabnya nih menurut pian? Kalau pakai HP. Iyalah. Ding, ini kena ada ancang-ancang sudah nih handak masuk di SMP mana kena mun sudah lulus nih dengan nilai baik kena di sini nih? Ulun handak ke MTS. Oh, MTS lah. Oke, iya. Apa harapannya nih bisa lulus dengan nilai baik lah? Inggih. Iya. Sebelum ujian nih ada kah anu buhan pian umpat tryout kah apa kaytu nah? Inggih, ada. Ada lah. Sempat berapa hari tuh tryout tuh? 3 hari. 3 hari. Jadi buhan pian kada gugup lagi nih pakai anu digital kaya ini lah. Inggih.